Башқұрт йырсыһы Қазан қалаһында оҙған йыр фестивалендә Гран-при яуланы. Татарстан Республикаһының баш қалаһында Рәшит Вахапов исемендәге халыҡара йыр фестивале уҙҙы. Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһы солисын Алмаз Сирусин Гран-при яуланы. Артист менән тура эфирҙа һөйләшергә беҙ әҙербеҙ, ҡотларға әҙербеҙ. Хәйерле иртә, Алмаз, сені ысы күңелдән ҡотлайбыҙ. Башҡортостандан яҡлап, Ҡазанда Гран-при яулап ҡайтыуың менән. Хәйерле иртә, рәхмәт Дәүләтов. Шулай уҡ та Айгөл, бер ҡыҙыҡ ҡына хәлде иҫкә төшөрөп үтәйек. 10 йыл элек Темәс ауылында, Баймаҡ районында башҡорт йырҙарын башҡарыусылар араһында конкурс үтте, уҡыусылар араһында. Унда мин дә ҡатнаштым, Ишәй ауылына мин барып ҡатнашҡайным һәм беҙҙең бер конкурсант килеп етмәгән. Баҡтиһәң, жюри ағзаһына аңлаттылар, ул әле имтихан тапшыра тип. Шул имтихандан һуң Алмаз Сирусин килеп инде, Уралым йырын башҡарҙы һәм кем Гран-при алған тип уйлайһың? Әлбиттә, Алмаз, әле һинме? Әлбиттә, Алмаз. Хәтереңдәме шул ваҡыттар? Хәтеремдә. Нисә йәштән йырлай башлағайның? Йырҙауҙы бәләкәй саҡтан башланым. Йырға һөйөүҙе атай әсәйемдән килде, Аллаға шөкөр. Бәләкәй саҡтан конкурстарға алып өрөп, конкурстарда ҡатнашып, шул йырға һөйөү миңә. Бына һеҙ әйттегеҙ, Алмаз, конкурстарда ҡатнашып, шунда дауам итеп, тимәк, һеҙ конкурстарда ҡатнашып, тик Гран-при алып ҡына йөрөйһөгөҙ инде, Шулай. Бына Рәшит Вахапов исемендәге йыр фестивале тураһында тулыраҡ һөйлә әле. Бығаса ҡатнашҡаның булдымы? Бығаса ҡатнашҡаным булды, 2 йыл элек барып ҡатнашҡан инем. Ул ваҡытта мин 2-нсе урын яулаған инем. Шунан үҙемә һүҙ бирҙем, тип, Алла бирһә, киләһе йылдарҙа барып, ҡатнашып, ҙур еңеүгә алып ҡайтасаҡмын тип һүҙ. Әйткәндәй, бына Рәшит Вахапов исемендәге конкурста беҙҙең башҡорт егеттәре алдыңғылыҡты бирмәй шикелле. Былтыр Дамир Таипов Гран-при яулағайны, быйыл бына һеҙ. Бының сере нимәлә һуң? Сере бик ябай тип уйлайым. Сөнки беҙҙең башҡорт егеттәре оҙон көйҙәрҙе рухлы итеп, матур итеп башҡаралар. Сер шундалыр тип уйлайым. Афарин тип әйтергә генә ҡала һәм киләһе йылдарла беҙҙең башҡорт егеттәре шулай итеп беренсе урындар Гран-при яулап йөрөһөндәр. Әйткәндәй, был конкурста ниндәй төбәктәрҙән ҡатнаштылар? Кемдәр ҡатнашты? Был конкурс халыҡара кимәлдә үтте, әлбиттә. Төрлө өлкәләрҙән, әлбиттә Татарстандан ҡатнашыусылар бик күп булды. Башҡортостандан да булдылар әҙерәк. Һәм дә инде сит өлкәләрҙән дә булдылар. Ҡайһы йырҙарҙы башҡарыу бына һиңә еңеү килтерҙе? Минең аңлауымса, беренсе этаптан торғандыр бит был конкурс. Беренсе этап видео яҙма буйынса ине. Ул видео яҙмала башҡорт халыҡ йыры Һандуғасты йырлаған инем. Икенсе этап инде Ҡазан ҡалаһында үтте. Онда мин башҡорт халыҡ йыры Шәүрәне башҡарҙым. Сығышыңа ҡарата жюри тарафынан ниндәй фекерҙәр әйтелде? Фекерҙәрен әлбиттә белеп бөтмәйем. Әйтмәнеләрме? Юҡмы, күрәһең. Барыһы ла яҡшы булғандыр. Ишетеп тә торорға кәрәкмәйҙер, сөнки Гран-при беҙҙеке. Шулай уҡ та яңы әйтеп үттең бит инде, видео визитка ебәргәнегеҙҙер инде, унда йырҙы яҙып ебәрҙегеҙ. Шулай уҡ та бер ҡыҙыҡлы факт, һин һәм ағайың Рәфис Сирусин ҡайтҡанда атайығыҙ менән, атайығыҙ гармунда уйнап, һеҙ йырлаған бер матур ғына видео бар. Әйтеп үтәле, ауылға ҡайтҡанда ла ошо итеп йырларға нисектер ул теге ғаиләгеҙҙә ҡалған ниндәйҙер бер традиция урыслап әйткәндә? Әлбиттә, уже традицияға ҡалды инде, ҡайтҡан һайын. Бер ултырып йырлап алаһың. Бер дә торып, шулай итеп, ниндәй йырларға тип, алдан нәмәшләп йырларға тырышабыҙ инде ҡайтҡан һайын. Бына Алмаз, әйтеп үттегеҙ бит инде, атайым менән, атайымдан, әсәйемдән килә был йыр һәләте. Кемдәр ул һинең кумирҙарың, кемдәрҙән өлгө алаһың? Әлбиттә, үҙебеҙҙең Абдулла ағай Солтановтарҙы тыңлап үҫтем һәм әлеге лә ваҡытта башҡорт халыҡ йырҙарын уның башҡарыуында ғына тыңлап өйрәнәмен.
Шол. Оқытусыларың кім һинең? Оқытусым мине сәнгать училищеһен биткәндә Вахит агай Хазыров булды һәм безнең Өфе сәнгать академия институтына Сагитова Фарзана Фаткуловнала укып беттем. Аллаға шөкер, уға зур рәхмәтемде белдерәм. Ошо еңеүемдә аның зур көсе дип бездә өйрәтеп. Һин бүген Башкорт дәүләт филармонияһында эшләп йөрөйһең бит инде. Ә кайһы тарафтарда, гастрольләрдә йөрөйһегез? Кемнең төркемендә эшләйһең? Әлеге вакытта Артур Туктагуловтың Далан төркемендә эшләп йөрөйбез. Күп өлкәләрдә йөрөйбез. Бөтен Рәсәй дигәндә Оренбур, Силәбе, Хамар яктарында ла бөтен ердә йөрөйбез. Аллаға шөкер. Ижатқа келгенде, нинде яңы йырдар көтелә? Әлеге мәлдә нинде йырдар өстендә эш бара? Әлеге мәлдә әйтеп үтәйем, минең Алла верһә алакламай 20 ноябрь 1 шәхсән концертым була. Ох, сольный концерт. Башкорт дәүләт филармонияһында үтәсәк. Һәм дә инде был концертка уже әзерлектәр бара, Аллаға шөкер. Күп кенә әлеге вакытта ла күреп йырдар сыгарам. Димәк, бит күрербез бәйге. Ошо концерт буенча уйдар бар бит, нисектер күз алдына килтерәһең бит, нисегәрәк үтәсәк ул? Халык йырдары була, эстрада була, кемдәр сакырга уйлыйм. Әлбәттә, халык йырдары ла, ретро йырдары ла башкарып үтәргә эстрада ла була, Алла верһә. Менә әңгәмә һуңында без Йырлатып алайык. Йырсыларды йырлатмайынса кайтармайбыз. Рәхим итәңез. Бұл йыр менән ошо йыр мине еңеүгә килтерде. Башкорт халык йыры Шәүрә. Билегеләгенә куйдым ай биленгә Шәүрә Zeynep büyüktüm badıyan Şəvrə kilene geyigene yelenege. Афарин. Ошо минуттарда күзде йомып кына тагыла бер нисә минут ултыргы килә. Алмас тик безнең вакытка сыңкы. Бына безнең студияда ниндәйдер моң эленеп калды. Бына шундайдыр бер ниндәйдер илаһи сихри моң дип әйтәйек. Дур рәхмәт Алмас килүеңә. Һине тагыла бер тапкыр еңүең менән ихлас күңелдән котлайбыз. Алдагы тормышыңда ла һинең балкышлы гомерең булһын һәм дур конкурстарда еңеүләрең күп булһын. Студияга киләбез. Әлбәттә, студияда кунакта Рәшит Вахапов исемендәге йыр фестивалендә гран-при яулаучысы Алмас Сиросин булды.